бүйт болгон аны управление дарымды да ала алмадым осы реанимацияга түсүп калдым сол дарымды ала алмаган үчүн калай сиз мына адамды карамады карау керек вообще келгенде жок үйгө маган кызымды бирде бир караган жок семесин алар кезде жарайт карат деп жаза салам дейт да бере салат специально иштеп жатыр сиз бүгүн кечеде инвалидтерди жиберип жатыр алар специально инвалидтерди кутулуу үчүн биздин поликлиникага жиберип жатыр алар сөйтүп иштеп жатыр азыр саны бейтап инвалидтерди кутулуу үчүн бизге жиберип жатыр шестая поликлиника аны азыр бастап жатканбыз биз баштап эгерде управление аркылуу чыксын сону чечсин деп сөйтүп иштеп жатыр кечеден баштап келип жатыр инвалидтерге отказ берип шестой поликлиникага барыңдар деп айтып жатыптыр биз калай биз сизди тиркейтин болсок биз сизди карап керекпиз мен просто дарымды алып турсам болду мен келип турам маган не надо мен дарымды ала алмай отурмун анау частный клиника ол частный эмес госзаказ алды биринчи күндөн баштап олар ойлонсо менин өзүмдүн бир дарым 4 миллион турат а государство аларга бир жылга 5 миллион выделять этип жок жок азыр алар госзаказ алып выделять этип жатат аларга мен сол дарымды бербейм мен реанимацияга түшүп калдым мен кечеде бир пациент келди 82-жылкы бала тоже дары берген жок сонун обостренияга түшүп калды ол да сөйтүп иштеди ол да келди бизге кече тоже санавита сөйтүп иштеди управлениеминистерствого айтыңыздар что сөйтип иштеп жатыр дары бермей жатып не имеет права госзаказ алды олар уже госзаказ алды поликлиникалар сыяктуу кылып госзаказ алды үч ай сайын салынып туруу керек го мына октагон үч ай сайын билем го октагонду мына бизге биздин территорияны берсе ол биз сиз кандай участокеде сиздики мен бурун 14 тугум осунда бейнегүл батырбекова анан отделениеде істедіңіз ғой білемін есімде бар сол территорияны бізге қайтарып берсе біз де қуанатынбыз мысалы қайтарып беріп жатқан жоқ енді мынаны бір педиатрға қаратып алуға да мүмкіншілік жоқ қой осының ішінде жай былай баланың состояниесін білуге қазір ма иә жай қаратып алуға 439-да балалар бойынша бас дәрігердің орынбасары бар сөйтіп барып кіріп көріңіз бір рет қарап береді біз тіркелмеген болса да қарай ма бір рет қарап береді бір рет өйткені вообще педиатр қараған жоқ мына баланы 439 кабинете бас дәрігердің орынбасары бар 400 қанша 39 барекет па мен апарып алып келейін мынаны соны сұранып айтыңыз қарап беріңіздерші бір рет деп 439 барып келді андагы китабына өтірік жаза салады қарамай 439